Дорообо Уйгун, Эркин дорообо. хантан хааннаах, кимтэн кимнээҕи чоппулаҕыный? Ото бэйэм аҕам Кэбээйи, ийэм Кэптэни, Уус Алдан, Лөгөй нэһилиэгэ. Бэйэм буолла Дьокуускай куоракка төрөөбүтүм. Онтон оскуоланы ханнык хаһыс эрэ кылааска онно үөрэммитим, ханна эрэ Миннэгэ үөрэммитим, Лөгөйгө үөрэммитим. Уонна бүтэһикпин Каескай, бастакы Каескай корпус туга буолуон үөрэнээччитэ буолан бүтэрбитим. Билигин ханна олохсуйан олороҕунуй? Тугунан дьарыктана сылдьаҕыный? Так, онтон 2015 бүтүүтэ Новосибка көһөн кэлбиппит семьябын кытта. 30 сааһым иннинэ 29-пар көһөн кэлэн бараммыт олохсуйан, онтон 19 сылга дылы Новосиб куоракка олорбуппут, үлэлээн-хамнаан. Онтон 19 сылга бу Алтай сирин туһунан билэн бараммын кэлэ сылдьыбыппыт, кынньана. Онтон уже онтон Алтай дойдутун, хайалара, айылҕата киһини оттон тардар, любой киһини тардар. Алтай затягивает дииллэр, ону этэллэр нууччалар. Онуттан 20 сыл бүтүүтэ аһаа уже сыл туруорунан, учаастак атлаһан көһөн кэлбиппит. Дьиэ тутан бааза туппуппут. Бастакыбытын бааза тутан бараммыт үлэлэппиппит сезон. Үлэлэтэн баран сезон бүтүүтэ атлаабыппыт. Атлаан бараммыт оттон Бэйэм туохпун онно буллум диэххэ наада. Тутуу. Дьиэни под ключ тутан баран базалары оттон хас да дьиэни үс, түөрт, биэс дьиэни тутан наадыйар дьоҥҥо атылаан диэбит курдук. Уонна помимо этого быйыл Туур оҥорооргун сылдьабын. Алтай бэйэм онно-манна сырытаҕым дии, сирдэри билэн-көрөн. Онон туур Бэйэм основынан. Аа, бэйэм основынан туур оҥорон саҕалыаҕым. Ити курдук Алтай туһунан эттэххэ. Онон билигин эмиэ бэйэҥ базалааххын? А, бу быйыл эмиэ аһа бу атын участ сиргэ ыламмын учаастак атлаһаммын Туппутум түөрт дьиэни круглогодичнай бу маннык тоҕо маннык дьүһүннээх диир вопрос баара буолуо иһин биир онтон бэйэм туох таҥара туох тенгри итэҕэллээх буоламмын бастакы ол дьиэни синее небо күөх халлаан иккиһин буоллаҕына это луга зеленые горы Ну и как Тенгри без огня. Вот. Вот. Уонна оттон күн. Араас күн. Ити курдук. Тенгри диэн этэн аардыҥ. Ити туһунан сахалар устунан дии итэҕэйбит туһунан эн хайдах көрүүлээххиний? Холобура туһунан айах тыллаах эмиэ туох көрүүлээххин? Хайдах итэҕэйиэхтээхпитий бии холобура айылҕа диэн өйдөбүл диэн тугуй биһиэхэ холобура да Оттон Тенгри туһунан кыратык таарыйдахха, айылҕаны кытта алтыһан олоруу буоллаҕа дии, Это мин көрүүбүнэн. Кимиэхэ да туох да диэн оннук. Былыр былыргаттан түүр түүр омуктар айылҕаҕа үөскээбит буоланнар Ити Тенгри диэн итэҕэл биһиэхэ манна нууччалыы эттэххэ генетический код хаалан хаалар. Любой туохха, любой дьиҥинэн норуокка аан дойду үрдүтүгэр. Аан дойду норуота барыта айылҕа ситимнээх дьиҥинэн эттэххэ, тоҕо этэргин Бары иһин биир киһи барыта айылҕа оҕото, айылҕаҕа тардыһаллар иһин биир. Рано или поздно это нууччалар да айылҕаны сынньаналлар холобура дии. Любой атын омук айылҕа иһин биир киһини бэйэтин оҕолорун тарда олорор диэн толкуй баар миэхэ. Оттон хайдах туох туохтарга арахсарынан кэпсээбэтим буолуо, онтон иһин биир хас биирдии хаттан билэрэ буолуо. Үрдүк айыылар ортоку туох уонна аллараа туох аллараа сир. Бэҕэ айаннаан диэҥин сүбэ тугу этэн аабытыҥ эһэ өйдөбүлү да сахалар холоро бары сири-уоту аһатабыт, сиргэ үгүрүөбүт диэн ааттыыбыт. Гынан баран, Аһаа. холобура дьону эргини холобура аамаккабыт тиэрбит охторбут элбэх диэбитин холобура. Мгм. Антон ити өттүтүгэр аа, туох диэн саныыбын? Биһиги ити аа, үксүлэригэр буолбатах ээ, но туохтанар баар туох. Айылҕа тахсан туохха эрэ наадыйан, ким эрэ туох эрэ буолбутугар, эчэйбитигэр, ыалдьыбытыгар тахсан көрдьүһэбит. Эп ханна эрэ айаннаан иһэн иһин холобура. Наадыйдахпытына. Наадыйдахпытына. Ити тус бэйэбинэн холобур иннэ мин хаҥ эрбэппин. Ол этэргин киһи айылҕаҕа тахсан, бу мин дии холобур айылҕаҕа тахсаммын маһы уоту тосту үттээбэккэ, маһы тосту үттээбэккэ, уоту тостуохтаабакка айылҕаҕа биһиги ыалдьыты тахсабыт буоллаҕа дии, маннык боростуойдук эттэххэ. Любой киһи атын туохха дьоҥҥо ыалга кэлэн бараҥҥынан холууран туттарын мантыктарын хайаабаккын батта холуура дии. Аа, дьаппаккын батта. Ол курдук син биир айылҕа туох буоллаҕа дии. Онно тахсаҥҥын эн убааста убааста убаастыахтааххын айылҕаны. Ону маннык өйдөбүллээхпин мин. Ис туругуттан итэҕэйэр айылҕаҕа сүгүрүйэр киһи э бу үөһээ айыылары убаастыыр киһи маһы тыаҕа тахсан тосту үттээбэккэ оту туохтук отон ону-маны алдьаппакка дии сылдьар киһи киһини өлөрүө да холобур киһини кырбыа да оо киһиттэн киһини албын киһини албынныа да киһини үөҕүө да холобура оо Киһи эмиэ айылҕа хорҕото диэн Оннук мин оннук өйдөбүллээхпин һэ. Ону биһи була тиийэммит сири аһатабыт. Онтон же киэһэ дискотекалыы барабыт холобур. Охсуһа. Дьону көрбүй эчэтэ хайыы. Ити холобура баланс хайыыр. Ыһар аха. Вообще маннык биир тугу этэбин да бэйэм көрүүлээхпин һэ эмиэ. Ити 12 сылга 12 ый диэн баар дии цикличность. Сылым буоллаҕына 12 сыл буола э 12 туох сыл буола-буола төннөн кэлэр. Төннөн кэлэр ити аны хас биирдии ыйын буоллаҕына туох кыыл туохтардаах дии. Оттон кыыл эрэ буолбакка. Мин бэйэм убеждением дьигинэн тюркский календарь диибин мин. Восточный календарь оннук маннык инчэ диэбит. Аха, аха, тюркский календарь диибин ити урук-уруккаттан түүр омуктар бэйэлэрэ оттон маннык ураһа иһигэр олороннор нууччалата юрта туугар дии олороннор сулуһунан көрөннөр олорбут туох өбүгэлэрбит буоллаҕа дии. Уонна ити ол сулустарын кыллар туохтарынан ааттааннар олору ити турба тахсар буоллаҕа дии. Маннык ити онтуктара буоллаҕына күн хайа түөрт тыгарынан онон кинилэр бириэмэлэрин оҕороннор сахаларга эмиэ баар буолтаннар дии. Аха ол оннук ол иһин буоллаҕына бэйэм маннык көрүүлээхпин. Оҕо төрүүр дии. Оҕо төрөөн 12 сааһыгар дылы былыргы түүр омуктар буоллаҕына туох дииллэр оҕо киһи буолуута диэн э туругун булар, кутун булар э 12 сылыгар 12 сааһыгар дылы кини улаатар, эт тутар, өйүн сайыннарар, киһи как личность короче ага полный цикл ааһар 12 сыл 12 ый это сыл ага сыл онтон 12 сыл кэнниттэн уже иккис цикла барар. 24 сааһыгар дылы. 24 сааһыгар дылы уже манна үрдүк айыылар киниэхэ кинини кэтээн көрөллөр. Так, бу киһи киһи буолла, үчүгэй туох атаҕар турда, өйүн тутта, эт тутта. Онтон дьэ эн олоҕуҥ олороҕун. 12 сыл. 12 сыл тухары чэ Араастаан олороллор былаа дьоннор дии. Ким эрэ үчүгэйдик олорор, ким эрэ куһаҕаннык олорор, ким эрэ орто тугунан олорор. Онтон 24 буолар, үрдүк айыылар уже көрөллөр. Так, ладно, бу киһи батын сиргэ барда диэн холобура. Куһаҕан өттүгэр барбыт буоллаҕына һэ. Киһини там хайаан, эчэтээн, туохтаан, элбэх киһини хомотоон иин диэбит курдук э. Айылҕаҕа сыһыана куһаҕан иин. Онтон кини киниэхэ 36-тыгар дылы туох биэрэр? Аха, үһүс цикл биэрэр. Дьэ ол онно үһүс циклыгар көстөр. Бу киһи дальше олорор дуу, олорбот дуу диэн. Дальше көнөр дуу, көммөт дуу. Киһи буолар дуу. Киһи үчүгэй ол айынан кэлбит суолугар турар дуу, турбат дуу диэн. Э? Ону буоллаҕына Өлбөх киһи чэ көнөр. Э? Өлбөх киһи буоллаҕына көммөт. Оннук же тугуна өссө өссө күүһүрэн биэрэр туга. Аа куһаҕан туга. Ол иһин мин холобура бэйэм маннык кэтээн көрбүппэр, бэйэм билэр дьоммуттан алтыспыт, урут алтыспыт кыра сылдьан, оскуола сылдьан, студенныы сылдьан алтыспыт оҕолорум 30-35% киһи суох. Ити буолла 34-лэригэр, 35-тэригэр, 36-ларын туолалларыгар үлэх барахтаабыт дьоннор. Ол аата, ону буолла ол дьоннор Кыайан көннөрүмэккэлэр да. Аһаа. Ону мин кэтээн маннык хайаан көрбүтүм, ону кыайан бэйэлэрин туохтарын хатаан көннөрүммэккэлэр, үчүгэй суолга турбаккалар оннук барах барахтаабыт дьоннор бааллар. Э? Онтон киһи сүрбэ 36-тын кэнниттэн скачок киллэрди. Баар дии холобура. Подъем дииллэр нууччалыы тахсыы. Опыт дииллэр, там чэ бу миэхэ тугум опытым кэлэн аа мудрас кэллэ, туох кэллэ диэннэр. Итиннэ буоллаҕына сүүрбэ төттөрүтүн 36-ларыгар дылы көммүт үчүгэй суолга өйдөөбүт бу куһаҕаны маны гынар куһаҕан, маны гынар үчүгэй диэн араарар буолбут дьон 36-ларын кэннилэриттэн Уже туохха бараллар үрдүк таһымҥа бараллар. Туох өттүтүнэн ис турук өттүтүнэн, дьиэ кэргэн өттүтүнэн, үлэ-хамнас туох үлэлэригэр үрдүүллэр, хайыыллар диэбит курдук дии хамнастара финансовом плане хаччы туох өттүтүнэн хайаан биэрэллэр, тупсан биэрэллэр. Мин оннук диэн көрүүлээхпин бэйэм. Ол иһин ити оттон ону өйдүүр киһи өйдүөҕэ, оттон мин просто ити туох диэн этэбин бэйэм көрүүбүн. Түүр омуктар диэн аастыгмыт да, түүр омуктар туохтара уонна кыһыллаах цикллара диэтиҥ. Түүр омуктар тустарынан, түүр омуктарга сыаныҥ бэйэҥ хайдаҕый эмиэ кырдык кэпсиириҥ буоллар. А, түүр, түүр омуктар оттон урук-уруккаттан, былыр-былыргаттан тыһыынча сылтан историялаах норуот буоллаҕа дии. Бастатан туран, ататла биллэр биллэр көстөр омуктары холоро дьон билбэттэрэ буолуо кимнээҕий диэн. А, түүр, отон түүр түүр диэн, тюрк диэн, һэп, нууччалыы тюрк диэн вообще туох ити буоллаҕына уруунаттан тылбаастаммыт туга өйдөбүлэ туох диэн күүстээх уонна кытаанах диэн. Аха, аха, прямой перевод. Күүстээх уонна кытаанах диэн. Урукку ити Каганнар деген һэп былыргы таастары булбут сирдэригэр хас биирдии улахан күүстээх хаан эбэтэр Каган иннитигэр урунаннан тюрк диэн суруллар эбит. Тюрк. Ол иһин ити туох диэн буолбут. Это күүстээх государство диэн. Тюркский каганат диэн холобура. Кытаанах уонна күүстээх киһи. Түүр омук түүр дииллэр эбит кинилэри. Тэннэме это улахан философия этэр, на самом деле. Күүстээх диэн буквальном смысле диэн маннык туох диэн буолбатах. Физически оттон иһин биир күүстээхтэр буоллаа дии түүр былыргы. Но бэйэтин ис туругун булбут, онтугатын билиммит киһи оннотон ол олору түүр түүр омук дииллэр эбит. Сахалар түүр омуктар буппат эмиэ. Биһи аһаа биһи туох саамай ото туох эмиэ былыргы түүр омуктарбыт диэхпин баҕарабын һэ. Биһиги бу алтыс үйэ игин диэкиттэн мин бэйэм туохпунан көрүүбүнэн анализтаан көрөрбүнэн бу Алтай хайлартан туох диэки барабыт Енисей өрүс үрдүнэн Красноярскай диэки. Красноярскай диэки аһаа. Ол онно тиийэн олохсуйан монгол, бурят тугун кытта дьонун кытта тунгустары кытта буккуһан үч кураканы диэн оттон туох бар запись бар оннук Наши ближние, самые ближние предки үч кураканы дииллэр. Кинигэ хас да кинигэ ааҕан ааспытым. Тюркская история диэн улахан баай кинигэ бар. Тюркская империя диэн. Вот. Оттон тюрк омуктары билигин маннык эттэххэ азербайджаннар, туохтар Казахстан, Кыргызстан, Узбекистан, Туркменистан, Турция, Россия өттүттэн көрдөххүнэ холобура сахалар, алтайдар, тувалар частично, нагайдар, татаардар, башкирдар, шорстар, хакастар элбэхпит биһи. Оттон аан дойду үрдүнэн почти 300 миллион киһи түүр, түүр омуктар. Сөп. Оннуттан биһи сахаларга бу түүр омукпут диэн улаханнык хайыы илик. Өйдөбүл киирэ илик. Өйдөбүл киирэ илик. Аха, түүр омуктарбыт диэн. Самопризнание. Аха, самопризнаниебыт суох. Оттон билбэтим тугунан сибээстээн оннугун һэ. Но биһиги буоллаҕына син биир ону үөрэтиэхтээхпит. Билигин информационный поле элбэх информация бар. Аны булан Түүр омуктартан биһиэхэ сахаларга саамай илиилэрин маннык уунар казах омуктар. Дээн эмиэ казах казахтар казах норуотун туһунан устар киэни бэккэ билэҕин. Онно буоллаҕына кэтээн көрүүбүнэн маннык ити эн блогтаргын да атын туохтар эмиэ блогтарыгар үксүн чэ туохтар казахтар хайыыллар. Барбыт дииллэр. Барбыт дииллэр. Биһи, аха. Бырааттарбыт братья. Аха, биһи наши братья диэн. Онтон була биһи... Дубайда брат буолтах, братья. Да, да, братья. Ону буоллаҕына, биһи буоллаҕына эмиэ оттон хайыахтаахпыт. Норуот норуоту кытта маннык алтыһыахтаах. Хас биирдии омук тулаайах диэн буолбатах. Хас биирдии омук син биир уруулаах аймахтаах. Ол иһин Эппиэт ото барыахтаах иһин биир. Культурный өттүнэн, спорт өттүнэн, экономика өттүнэн, да барытынан. Хотя бы комментариях. Комментарийга ата киирэн суруйа туохпут ыарахан буотахпыт дигинэн дии. Ол культура кэлиэ дии саныыбын син биир рано или поздно. Бу туох түрк омук оттон хаһан баар бар буолуо. Мин онтон куттамаппын. Бу Кимнэр хайданыахха Бу түүр омук аһаа, хайданыа бу хайалар баалларын тухары түүр омук хаһан баар өлөн быста быстан биэриэ суоҕа диэн саныыбын. Алтай Алтай омуктуун аҕыйах тыла кэпсээр. Туох итэҕэллээх, туох хаҥалаах-иҥэлээх, хайдах өйдөөх-санаалаах дьоннор эбиттэрий алтайстар? О, алтайстар диэн наһаа үчүгэй норуот буоллаҕа дии. Бастатан туран, Алтайга хас киһи олороруй? Онтон хаһа хаһа Алтайый диэх. 205 онтон тахса тыһыынча 252 дуу 256 дуу һэ Общее население. общее население. Ол онтон 74 тыһыынчата 74 тыһыынчата алтай алтайдар. Аҥаарын кыайбат. Аҥарын кыайбат аха. 35 инди. Аха 35. Ол гынан баран алтайдары мин хаамый туохтарым диэн убастабылым алтай норуотугар туох Тылларын, тылларын ону үчүгэй тута сылдьаллар. Тыллара, аа, бары билэллэр. Маннык кыра оҕоттон хаҕалаан ити нууччалыы ону маннык туох нууччалыы эмиэ билэллэр оттон. Билэллэр бу, но в первую очередь туохтарын алтайды хаҥараллар, өйдүүллэр, хаҥараллар. Аны улаана итиннэ эмиэ нюанс бар. Ийэлээх аҕалара кинилэри такайаллар. Алтайды билиэхтээххин диэн. Ол барыларыгар бар. Уонна буоллаҕына туох культуралара тута сылдьаллар. Аны була хас биирдии ити байнааппыт чечускайынан дии. Онно көрбүтүм хас биирдии дьиэ уһаайба иһигэр национальнай бэйэлэрин туохтара бар, дьиэлэрэ бар. Балаҕан курдук айыл. Мин бастаан кэлэн онтон интэриэһиргээбит. Биһиэхэ тоҕо маннык уһуой диэн. Тоҕо кыаллыбатый биһиэхэ балаҕан маннык. Ону үчүгэй көстөрүгэр холобура. Уон оттон туохтарын эмиэ ити биһи курдук ыһыах курдуктаахтар. Элуин диэн. Кинилэр икки сыл буола-буола ыытыллар. Сайын. Сайын ыытыллар аха. Бу эмиэ билигин сотору буолуохтаах. Ону буола малый Элуин, большой Элуин диэн. Ол буоллаҕына туох Маалый диэннэр ити эмиэ улуус иһигэр, онтон улахан уже ити биһиэхэ маннык Туймаада ыһыаҕар курдук бары эмиэ кэлэллэр, онно онно күрэхтэһии буолар, ат сүүрдүүтэ буолар, национальнай ити атынан көрбөрүү диэн күрэхтэһиилэрин күүскэ туталлар. Ити атынан сылдьаннар хой тугунан. Барааннарынан. Барааннарынан аһаа хайыылар. Көк көк бар. Аһаа, Көк аһаа. бар дии. Көк бөрү. Көк бөрү. Аһаа, көк бөрү. Казахтар уонна кыргызтарга күүскэ оонньонор, оонньуу. Аа, Онно манна эмиэ баар эбит. манна мантан бараллар. Хамаанда баран миэстэлэһэн кэлэр. Хаһан баар. Э, Аа, аа, Орто Азия. Орто Азия бараннар кытталлар. Онгудайский команда үчүгэй диэн мин көрбүтүм хаһан эрэ. Итиннэ Онгудайский оройуон. Кстати, Онгудай оройуонугар буоллаҕына туох элбэх кийиит сахалар бааллар. Кийиит сахалар. Кийиит сахалар аһаа. Туох бэйэ-бэйэлэрин туохтаһаллар, билсэллэр. Мин лично маннык кинэммин көрсөн, билсэн, көрсөн кэпсэтэ иликпин. Так оннук дииллэр. Оччоҕуна Алтай омук тюркскай дууга тыына олох Тыыннаах ыйбат баран билсэр буолтарына. Олох тыыннаах. Бу Россия холобура аһаа аһаа таҥастара-хаптара, аны свадьбалара алтайдыы уонна нууччалыы эмиэ ыыталлар. Иккилии тугунан ыыталлар. Иккитэ таҥналлар. Аһаа. Икки икки күн. Ынырык дии. Мин аны ынтык хайаабытым. Молодецтар эбит диэбитим. Онтон эмиэ биһиги тугухтарына эрэ эмиэ холобур оҥостуохпутун сөп буолаата. Биһиги осунан тюрк омуктар бэйэ-бэйэбитин дьигинэн көрөн хайыахтаахпыт. Аха, бэйэ-бэйэбиттэн үөрэнэн менталитет биир буоллаа. Көрүүбүт, истиибит, туохпут этэргэ дылы ити олоҥхобут, айылҕаны кытта алтыһарбыт, ити барыта чуп-чугаспыт. Чугас сылдьабыт бэйэ-бэйэбититтэн. Балар маннык гыналлар эбит, олор оннук гыналлар эбит. Аха, аха, оннук гынан. Оннук өйдөбүл киириэхтээх. Культура өттүтүн, спорт өттүтүн. Уонна бу баарын кэпсэтиэх ылынтыар туох диэн аалбытыҥ бу база тутан атылыыбын диэбитин дии. Билигин олорор базабытын холоро атыыга тураҕын дуу, сдавайдыы тураҕын дуу? Онтон атыыга турар. Атыыга таһаарбытым. Атыыга турар? Атыыга таһаарбытым. Уонна билигин бу иһин самый туох сезон бириэмэтэ. Кынньалан дьон Россияттан бары кэлэллэр, Москваттан күҥҥэ Горно-Алтайскайга алта дуу биэс рейс бар самолет э Москваттан. Новосибирск Новосибирстан кэлэллэр Барнаул, Кемерово, Екатеринбург, Томск диэбит курдук. Сдавайте туран А, сдавайте тураллар. Күн аайы күн аайы туохтанар сдавайдылар. Туох Атыыланар диэри короче, бэйэтэ үлүү турар диэбит. Атылыгы да бэйэтэ бэйэтэ үлүү турар сайын. Ото уонна миэнэ туох ититтэн саха сириттэн сылдьар киһиттэн кыһыҥҥылы туппутум. Кыһыҥҥылы потом круглогодичка. Брус аха, профилированный брус. Уонна буллаҕына туох кыһын Алтайын эмиэ туспа бэйэтэ көрүү туохтаах көстүүлээх. Сайын эрэ буолбакка хас хас биирдии маннык туохха атын атын көстөр. Бу хас биирдии дьиэҥ аттыгар бассейннаах эбит да? Аата бу маннык быйыл бэйэм инник ыламмын бассейн туруордум. Тоҕо диэтэргин үксүлэр оттон биир бассейны туруораллар. Ону кэтээн көрөн мин дьоннор арыйда маннык хайыллар быһыылаах. Ол иһин ыламмын хас биирдии дьиэннэр бассейннары туруорбутум. Баанньык оннук маннык. Ону көрдөрүөм буоллаа диэн. Онтон туох туһунан кэпсээтин диэ? А бу туун уонна бааза туһунан кырдык кэпсээтэххэ туох отон кыратык диэн буолуо да былырыын бырааттаах убайым кэлэннэр эмиэ учаастак атылаһаннар Дьиэ туппуттара. Үллээбиттэрэ. Аа, эмиэ үллээбиттэрэ. Онтуктара эмиэ атыыга баар. Ону манна эмиэ оттон хайыахтар Манна чугас баалык. Аа, көрдөрүөхпүт аһаан. А-фрейм диэн ити Аныгылыы. аныгылыы аһаа ылан туппуттара. Эмиэ атыыга турар. Атыыга турар эмиэ. Эмиэ сдавайданар. Эмиэ сдавайданар атыыга турар. Оччоно убай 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 быраатыҥ эмиэ манна баар эбит. Кыра быраатым манна баар, убайым барбыта аһаа. Баарын тууртунан этэн аарбытыҥ. Ону ол туһунан кылгастык баҕар эмиэ дьон интеллигиирэ буолуо. Ханна ханна хайдах хамтан диэбит курдук. Тур диэ. Тур ото быйыл, быйыл хаҕалаатым. Диэххэ сөп. Саха бу Алтайга кэлэр, кэлиэн баҕалаах сахалар билсиэхтэрин сөп. Мин холобура манна олоробун, баарбын. Аэропортан көрсүөхпүн сөп. Горно-Алтайскайга, Новосибирскайга, Барнаулга диэбит курдук. Онтон аҕалан бараммыт манна бу база баар. Тохтоон, быраатым киэнигэр тохтуохпун сөп. Онтон бу Чуйскай трагынан араас кэрэ сирдэринэн тиэйэ сылдьан кэпсии-кэпсии көрдөрүөхпүн сөп. Монголия дылы. Монголия границата дылы, Ташанта диэн приграничная территория, онуохайга дылы барыахпыт. Ону примерно хас күннээх курдук буоларый холоро? Отон 5 күн, 5 күннээх, алта түүннээх. 5 түүннээх, алта күннээх. Бэҕээ барадьыыппыт, баран хонон кэлбиппит дии, үчүгэйбээтик Ташантааҕа тиэммит. Баран миэхэ бу кэрдэтини көрдөрбүккэр барҕа махтал. Эмиэ киһиэхэ хайыыр батта, үчүгэй иһири көрдөҕүнэ, үчүгэй биллэҕинэ эмиэ дьоҥҥо көрдөрүөн баҕарар. Ол иһин эмиэ дьон кэлэн эйиэхэ кэлэн эмиэ көрүөхтэрин, истиэхтэрин баҕарабын. Бу бэйэлээх үчүгэй дойдуну, чугас дойду була биһиги Сахарыттан. Чугас буолла. Кэлэн көрөн-истэн барыахтара диэнтэн эрэнэбин. Махтал. Так, түмүктээн эттэххэ, Уйгун, бачча киэҥ идэн сылдьыбыт киһи, араас омуктардан алтыспыт киһи, олоххо көрүүҥ арыйытын атынын көрөбүн. Сахаларга туох этиилээххиний? Туох баҕаналааххыный? Сахаларга дьэ, сахаларга оттон биир сыллаах буолуохтаахпыт. Бары. Бары биир сыллаах буолуохтаахпыт. Бары бэйэ-бэйэни өйдүөхтээхпит, көмөлөһүөхтээхпит. Тылбытын тутуохтаахпыт, культурабытын тутуохтаахпыт, өлбүөхтээхпит, өлбүөхтээхпит. Өлбөтөхпүтүнэ эрэ биһиги биир сылбытын ситиһиэхпитин сөп. Элбэх ахсааннаах омук буолуох. Элбэх ахсааннаах омук буоллахпытына уонна оттон итэҕэлбитин ол ис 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 иһиттэн ис туруктан айылҕаҕа кытта үчүгэй алтыһыылаах диэхтаахпыт. Оччоҕуна барыта табыллан иһиэҕэ. Биһиги сахалар урук-уруккуттан мындыр омукпут. Аан дойду үрдүнэн элбэх саха ыһыллан олорор. Тэнийэн. Ыһыллан диэн сыһыаттым. Тэнийэн, тэнийэн олорор. Ол иһин биһиги саамай тутуохпут диэн айылҕабыт. Айылҕабытын өрө тута сылдьыахпытын наада. Эбээт хахарын айылҕата диэн буолбакка любой айылҕа. Ханна баҕар. Ханна баҕар, ханна баҕар. Ханна баҕар тиийдибит биһиги айылҕаны кытта чугаспыт. Тас дойду буолун, ис дойду Ис дойду буолун, тас дойду буолун. Ол иһин оттон мээнэҕэ урут былыргы тюрктэр тенгри дэнэммэттэр. Мы дети тенгри диэн. Ханна баар тиийдибитэр көрүн күммүт халлааммыт дибитиэр. Үҥэ сылдьабыт, көрө сылдьабыт, итэҕэйэ сылдьабыт, күүс ыла сылдьабыт. Уонна күммүт. Арыллыйдьар. Арыллыйдьар. Үрдүк эйиэхэ оттон эркин махтал. Кэлэн барбыккар, ыалдьытаан барбыккар. 2 сыл буолбута. 2 сыл анараа өттүгэр ыҥырбытым. Новосибирскайга олорор эрдэхпинэ, оттон манна кэлэ-бара сылдьар эрдэхпинэ, кэл, хайа, көрүс, Алтай сирин көр диэн. Онон бу информационный поле диэххэ дуу. Бастакы холонуҥ буолар. Бастакы холонуҥ буолар, аа. Онон мин махтал улахан эйиэхэ. Дальше көстөн иһиэҕэ дьэ. Киһи этэргэ дылы билиитин үллэстиэхтээх. Билиитин көрүүтүн үллэстэҕинэ саҥа билии-көрүү киириэ диэн ото бу Этэ тыынар олоробун. Этэ тыынар олоробун аа. Сахам дьонугар этиэм этэ бу кэлбит ыһыахтарынан улахан эҕэрдэ, үлэҕит таһымнаах буоллун уонна оттон этэҥҥэ буолун бары.